Chittagong Hill Tracts-ot ejo kichu manjor sogot mala pocche age. Je somosto manuchun ekhono bichchej goron, Sontu Larma neta ba Sontu Larmare dinedi kichu obo, Sontu Larma andolon guribo ba Sontu Larma odhikar adai guribo ba Sontu Larma chukti bastobayon guri paribo, ejo jara siyen babor degor, siguno sokkunot mala pocchon, te toma madabot gobor sara mogoj nei. Siyen hitte hongor, Sontu Larmar darai je hissu no obo, Sontu Larma je tar capacity, capability, tar je joggota are peleye, siyen tumi nijei avoid goror, nahi hinade bujineyo no bujotte dokke guri ago, na buji no paror? Iyen olode sobcheye boro proshno tomar nijor moddhe gorana dorkar. Sontu Larmar hi agede ei muhutte? Number one, as a uggo political leader ba as a uggo biplobi, ekkan je grohonjoggota, noitikota, adorsho, obosthan thana dorkar, siyen do tattun age bili mor mone no hoi. Dirgho 27 bojor dhurinei Sontu Larma Parbotto Chottogramor jatisottar odhikar, bhumi odhikar, ostitto rokkha andolon bad dinedi sudumatro sorkaror agrasonor policy-r hatiyar oinei oi te je obbontorin bhatritto songhat ba grihojuddho salar, iyen honodin ekkan andolonor kimba netrittor kimba netar moddhe kammo noi ba asha gora no jai, jiyen Sontu Larma gorer. Ditiyoto, Sontu Larma ei muhutte Chittagong Hill Tracts-ot totha bohirbicchot te ekko drug bebsayi, goru pacharkari, drug bebsayi, se poredi ei te ekko bektigoto bhabe por pagol, ei bibinno ludu mile loi ludu pudu guri theye. Ei je te hina hoide tenga dinedi, sujug subida dinedi milegun doi je jonachar gore, sex relationship gore Sontu Larma. Sini ek prokar dorshon gorede dokke, rape gorede dokke. Karon Sontu Larma te hono bana somporko gurinei te onyo mile loi hina hoide sex relationship gocche ta noi. Te bana bibinno sujug subide dinedi je tenga poije, saguri baguri, bidejot inde jana, sinikke sujug subida dinedi je manuccho sex relationship gore manujcho loi, sini honodin sex relationship noi, sini olode dorshon, rape hoide sinore. To sutorang Sontu Larma uggo dorshok obote. Te iyeni do somajo idu poriskar. Te Bharodot je tar dirgho oboidho samrajyo age, Bharodot Tripura, Mizoramot te hina hoide drug bebsa gore, he, oto onoitik hamani gore. Tumi nije igille hobor po, Bharodot te iye Mizoram, Tripura, Changmagune tar biruddhe darade baddo oyon. Tar biruddhe campaign guribadon baddo onei oi. Sontu Larma te bana nijosso onoitik oi no age. Te manjor jador sunam porjonto nosto guri der je Bharodot thiye Changmagune ta protestor maddhome sin proman guri diyon je Sontu Larma Bharotborshot hina hoide Changmagunor man sonman sej guri dette. Hakkene drug koi dhora porer, hakkene ostro loi dhora porer, hakkene bonduk koi dhora porer, hakkene ei, hakkene sei, hoto dojadon roi sidu. Sini bek tar neta kormigunor maddhome oide. Sutorang, ar Chittagong Hill Tracts-or hoda do onek agei theke suru. Tar je ei odhikaror name, chukti bastobayanor name je grihojuddho salar sorkaror policy loi, siyen do goto helle tar pororastro montri, tar mukhopatro, tar shirsho neta Dillit thaide Karuna Lankar thagojje sposto gurinei hoide je tara Bangladesh sorkaror senabahinir adha samorik bahini gurinei. Orthat Parbotto Chottogramot je Shanti Chuktir por 97 hoite je tarar UPDF-or biruddhe lorai, se poredi Kuki Chin KNF-or biruddhe lorai, tar hottakandot ei je maramari, khunokuni, tara sini senabahinir sohojogitai ba senabahinir somorthone senabahinir hamani hinari tara Parbotto Chottogramot guri dedonde. Te senabahinir ham hi Parbotto Chottogramot? Senabahinir ham olode Chittagong Hill Tracts-ot hono ekkan andolon, biplob gore no udona. Senottei tumi ei jabot degi degi ejon, Chittagong Hill Tracts-ot chukti bastobayanor andolon oleyo Sontu Larma bada oi darai, jiguno ekkan samajik, rajnoitik prekkapot loi nile andolon gore udileyo, gonojoar udileyo, hinade Sontu Larma sot bada oi darai. Sen olode army-guno hamani hinade Sontu Larma gorette. Aro ekkan hoda, tumi bhuleyo mone no goccho je Sontu Larma ei muhutte te nijosso joggota loi, tar capacity loi, capability loi te ei ancholik porisodor khomotat age ba protimontri somomorjadat te ekkan ajibon montri oi age, bina nirbachone, bina protidwonditaye. Iyen olode sompurno sorkaror policy. Bar bar hongor, Sontu Larma ei muhutte jot age je khomotaganot, je ancholik porisodor chairman, protimontri somomorjada, rajyo montri somomorjada loi je khomotat odhistito, siyen olode sorkaror agrasonor policy. Sontu Larmare jodi helle dorkar no lagede oi, Sontu Larmare hellei Bangladesh sorkare senabahinigune ladi mari fele dibak. Ditiyoto, hi nang hoide, amar Chittagong Hill Tracts jodi ami jodi nuo gurinei amar odhikar, amar bhumi odhikar, amar ostitto lorai songram jodi ami gori tuli pari, Sontu Larma hellei sej oi jabogoi, hellei no thebo ar te. Ta sobche je mui je hodagan hom, je ekhono porjonto je somosto kisu somorthok, ondho somorthok, jeguno sokkunot mala pojje, mala bannye sok, tara dei no patton bobissodor future. Iyan sotto, andolon do obossoi gori udibo, je hono prokare, je hono upaye. Te tomar obosta hi obo? Tumi je ei je Sontu Larmar loge milinei je somosto manuchun ei Chittagong Hill Tracts-or andolonor bada oi ago, hei nang hoide ei je din din obonotiyanor, obokhoyanor saddur, jokkene notun andolon gori udibo, tomar obosta hi obo? Sontu Larma do ses, Sontu Larmar neta ba tar netritto thik thebo, sene tumi hene asha gorode? Ekko netar je tar netritto dhori ragebatte, ekkan andolonor goti dhori ragebatte je je capability, je je niti noitikota, tar je ekkan grohonjoggota dorkar somajot, dejo bidire, siyen do te honek agei are peleye. Sontu Larmar hono capability, capacity nei ar Chittagong Hill Tracts-ot. Tar biruddhe serbo paccho hinade sosostro group bar oyon, je dollore UPDF-ore domebatte te ajibon chesta guri ecche, ecche dirgho sorkari khomota loi koti koti tenga bajet, Bharodor hinade Tripura, Mizoram rajyot bishal samrajyo theneyo te UPDF-ore domon guri no pare. Te ei muhurteyo je UPDF domon guri paribo, onyo onyo Kuki Chin, KNF domon guri paribo, sej guri paribo, tumi hon bicches gorode siyani? Sontu Larmar poton onek age oye, jiyen age iyen olode bana army-gunor ekkan solong, army-gunor hatiyaran baji agede, se poredi hissu nei ar. Sutorang je somosto masik bhata heyegun, je somosto se ancholik porisodor sujog subida sondhanigun ekhono porjonto Sontu Larma, Sontu Larma neta, neta, chukti bastobayon korte hobe, chukti bastobayon dorkar guri guri ago, tomar obosta gurutor obo ekdin somajot. Ei somaj, torun projonmo tomare ekdin notun netritto andolone tomare ekdin lorebo, tomare sasti dibo, tomattun jobabdihita gora poribo. Iyottun bajibette tomar ekmatro somadan olode ei je Sontu Larmattun durot sori thana, ei je nijore bajana ebong jador mongolotte ham gorana, hoda hona, ujei ejana. Dhonnobad, patturu turu, juju.